السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلمكم الله. Acá gorír onora beggún hefzor amanor mazé asó buli. Allah hámica onorare suk cánti zindigi dan gorouk. Allahumma amin. Ji, onora beggúne zano, aijja háilla cukkurbar, ibá yom Acura. Yom Acura mani Muharramor 10 tarík. Muharramor 10 tarík ruza dóronor mazé hondilla fozilot onora beggúne zano. Mogor añí zibá hádis ainní onorar hañsé aijja, ibár mazé ekkán noya fozilot, ziyán akser maincé no zane. Ken, añárar zehénor mazé yián asé dé, yom Acura, Muharramor 10 tarík ruza dóille ek bosóror guná Allah maf gorí de. Giyé dé bosór zibá, yani zibá guzori giyé bosór, ibár mazé zedún sogera guná goijjó, Allah beggún maf gorí dibo, yom Acura ruza dóille. يكفر السنة الماضية. Elóm yián beggúnottú asé. Allah ek bosóror guná maf gorí di diyan. Mogor añí onorar hañsé zibá Abu Daudor hádis ainní, ibár mazé ekkán noya malumat, zeén niki hoóir, añár zana mutabek, cótor mazé mumkin 90 zone no zane. Ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame zeté sáhaba keramore yom Acura ruza dóribolla buli hoiyé, sáhaba ókkole nobittú fusár loiyé, yom Acura ruza dóille ki fozilot, ki ajor? Ibár mazé hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam, ذاك صوم سنة. Ek bosór ruza dóijje fán. Ek bosór ki dóijje fán? Ruza. Yani yom Acura, Muharramor 10 tarík ruza dóille diyan fozilot. Ekkánottu ekkán dhoóñr. Foóila fozilot óilde Allah subhanahu wa taala tuáñr giyé dé ek bosór guná maf gorí dibo, sogira guná. Dusára fozilot óilde bosór thiya ruza dóijje fán. Bosór thiya ruza dóijje fán, Allah onoré neki dibo. Ar ziín guná ól goijjó gura bosór, ín beggún maf gorí dibo. Ei hísafe ek bosóror guná maf óibo, ar ek bosór ruza dóijje fán sóab óibo. Subhanallah, hoto boro fozilot. Toi hísafe onora aijja háilla cukkurbar ruza ibá dóribolla kucíc goríba. Ere arekkán mosala asé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé mana goijjé cukkurbare ruza no dóribolla kúsusi gorí. Nobi hoódde tuáñra cukkurbare ruza dóijjo dé óile hámaha ek din age au ek din baade dóra foribó areggúa. Yani duwá dóra foribó. Toi zetará bicíbbar aziya ruza no raké, ítara cónibare ruza dóriba. Cukkurbar, cónibar. Cukkurbar, cónibar duwá dóriba. Ar zetará aziya bicíbbare dóri felaiyé, ítarattú cónibare dóron lazim no. Yom Acura zibá asé, íba tuñí zodi dóijjo, yar age uggúa no dóro, yar baade uggúa no dóro, honó ocubida nai, incállah jaiz. Walakin sunnot de ki yom Acurar ek din age, yani 9 tarík ruza dóron. Mogor zeén niki hoiyí, yom Acura ibá yá cukkurbare foijjé, cukkurbar alok mosala. Cukkurbare kúsusi gorí, infiradi gorí ruza dóron mana hádisor mazé aiccé. Cukkurbar ruza dóri no faribá, musolman ókkolor Eid diyan. Toi ehón ettefakan cukkurbar yom Acura foijjé, yom Acura ruzar din. Cukkurbar ibá ruzar din no, mogor yom Acura ruzar din. Toi hísafe añára cukkurbar yó dóriyum, cónibar yó dóriyum. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé, cukkurbare ruza no dóijjo, kúsusi gorí zodi dóijjo dé óile hámaha íbar ek din age otóba ek din baade uggúa dóra foribó. Íbar fúañti lager ar uggúa dóra foribó. Acá gorí onora hotá buzí farar. Diyan. Foóila mosala óilde ki, yom Acura ruza dóron mazé diyan fozilot, ek bosóror guná Allah maf gorí dibo. Dusára fozilot óilde ek bosór ruza dóijje fán sóab óibo. Toi tesára nukta, cukkurbare dóijjo, cónibare yó dóriba, zetará bicíbbare no dóro. Amma zetará bicíbbar aziya ruza dóijjo, aijja háilla dóriba, cónibare dóra no foribó. Ar dóijjo dé óile honó ocubida nai. Wallahu alam.